Chinglemba Jalambadagi Jablepaga, Mamai Antogi Lay. Sonia, I do Urudre, Sako Lame, other the Kamudre. Sonia do Chinglembaginak the Silaga, Irampo Mino Amano Laga. All Labane, Adoyamba, Wari Sabayagatra. Chinglembasu, Fazadre Kanduna. Yayasasi. Anidu, Mafama Maying Laga family, Sonia di, Chinglembaginakda, Asumasum Jangsili. Chinglemba another Duna, Adam Jatui. Sonia, Wari no Sasibo. Sonia, Mariga Golaga. Yamba, I say, Kaino Masum, Haisiranatoba. Yani Hirodo. Sonia do, Chinglemba the Muning E. Chinglemba another Duna, Mamaya do and Togale. Sonia Dabna. Yamba, I am Bumbu, Tamasing Nanusi. I know Matangui Kanjarapa. Ibani Koinarse. Chinglemba Ngakna, Sonia Dingley. Sonia do Chinglemba the Maging Laga. Yamba, Yada Vera, I am Bumbunusi. Mamakata de Chinglemba Fu Walaga. Sonia, I didn't boo, I get Magnicali. Adumba, Nana Kalangan Habadi, Kaludavani. Hoi, Masidi, Tamoidi Horopan Harrison. Aduga Sonia, Nang Masimadi, Sawano. I gisu Kangnabale. Sonia so Walaga. Yamba, Maduyare, Nang de Yugani, Kanagisu Beare. Nagbu, if I'm the Gipitopa, Katopa Badudi, Oitokavani. Hoi, Nusibase, Katopanani. Adubu, I digatoy. Kanada su, I gi Nusibadi. I gi the Maktoigani. Chinglemba, E. Gabani Adri, Adubu my tonda, no fetona. Sonia, I didn't say, Afabani be a mani kalubani. Ado Nangdi, Nangasagi the Kanbani. Nangi Dudi, I give my tongue Fazaba Da Ngaoba. Kaigumba, Aina Saktiba, Mia Moira Madi, Nangaibunu Sigadrane. I say, Nangi ne Kangadrane. Sonia, Nungsibase, Hector, Hondo Onzin Yadabani. Nangi Dudi, Ibunu Sibanati, Apamani. Amuno Fetona, Sonia Denglaga. Nungsibai Basiga, Apamba Basiga, Yamna Kendabani. Nungsibai Basina, Tamoy the Tabamami Duda. Saktiba Fazaba, Seal Baba Paidaba Kandabani. Aduga Mana, Katopani. Mana Nusizeriba Miduda, Nungaina, Magiani Matoduna, Hinkiba the Penjaba, Magimino Uraga, Penba. Aduga, Apamba Basidi, my tongue dam Fazaba Sidani. Apamba Sumasingami. I give idea de Kanbada, Nusiba Godi, Apamba Goe. Hoi, Mi Kuding, Fazaba, Henba Pamni. Adumagna, Kayelo Dovani. Apamba Nusibase, Yam the Kenabani. Adugo Sonia, Nangling on the Fari Basina, Apamani, Nusibanati. Sonia di, Ngaobi Mayamdu, Thoibibanati, Adumhanago. Yamba, I decangli, Apambara, Nusibara, I give from the Animani, Adugamba, Nang Diagini, Kanagis to bear. Nang boy give a funger heredi, Nang Butabang Panasida, Tamlo, Kanagis to bear. I see I got jet cree, Chingleman of Fetona. Angopani. Kay mamay pan mo kang dimasi. Somdana school dani, Laisnaga Priyaga Lagpada, Thoyan Badu, Silky Changapa do Bada, Laisna Mamid Faina, Ying Lagale, Priya Suraduna. Kaino, that Thoyan Basi, Asiginu Pisiga, the Singamaki, Quinarazala. Laisnaga Sumkumde, Nakandagi Parina. Oh, Migine, no wabi wide, no party malagdina. Priyana. Angelido, Masangam Drena Lagdra City. Other da barrier, that when Bazat, Yam Funing Creda. None of you ID, Minute Biguzerago, Canada, Plasters on a slaw. Laisna di Hoi Maiga Haide, Adumak Janglaga for me. Cluster Rasu, Laisna di, Ozana Larry Tagliba do, Tabanati. Toyan Badaying Bada, Quito Sawali, Aduga Murum Solaga, Adumakli. Class Soloreduna, Sudi Tari. Laisna do, Priyaga Kogdaba Makai, Twin Beginak the Tanari, Silky di, Nakanamada Zekri. Twin Beginak the Purple Blaga, Mamang the Fat Lippy. Twin Badu Tingle Tingle, Laisna Dingley. Laisna do Mamit Faina, Twin Bading Laga. Nangne, Masikinu Pisiga, Punbear Hisini, Wamakatana Rakano, Hangsonga Kano. Twin Badinungai Fauzi, Laisna Gimato do that, no snow lingy, Adubuno Lumdi. Koino, Koidoroge. I gonna be a Jaminabada, Kanaka eating Duba.
aduga nangna katingiduna kaige nanga kai thonage leisna handakti sauning mapenda mapunsilaga mapira chena piri piri hari noina pado adudo khanglaba adu tawbai asi hairaga leisna do mapira chena chakri thoen basu nungaitana leisna na kappa aduda nungaitaba fauduna yenglaga lehawi pari du tholaga thoen bada pop tharaga koi haruno asina kappaga chakrise thoen bana pari da mari pumba tammi pari du nooga yes naidriba yamna naire kitanga nati kem color na se sidaidi yare loina handaki sunday sida aisinge yengo aduda loina khanglani mana nang nusira haiba khangledana thoen ba no feitamak tawi adubu wadi makha tarudre pari ga thoen ba ga sujatkri priyana tholakpada leisna leramdaba aduda masu adumak chakrawai khangladuna masu mayum dankre leisna du mayum yoroduna magi kada famni tanja aduda yafabisu changnai abe leisna du machi ubadagi no fetaraga chicha kayage yafabi leisna gi malakta fami abe nang tuition da hanagi duda tamge haira chicha ai tam lobunge da sida yambung osu leire aduna yarni ba fare chiche su thabak chatpada farak tare aduna ne adana su ngaya potharaga ne leisingda amta chaitho hoi chiche yafabi su thokre tanja aduda leisna gi folai leisna ai fejing lubada pari calling leisna tapna paikali hello da pari na leisna ai keno bhai na call tarai ne ayo da pari kai buno handak lai ba sunday sidane akoi ko bachaluni ada nang su yaw da yare ko anjali ga priya ga da swai kre moine nang su hayu hai leisna du tandi talami as da pari khangdi ai se yadang mandi mau yenge mau yeng ba yare ko ai di yare na lore leisna su pai leite ai da pari na feitauna aduni dana adudi thamage ko pari su kol thamkri leisna su mafi maron honglaga peri ma pairaga tholai leising du mathang ising chairingai tungdagi thabak feiko leisna na khangboy kai bo yeng thu bada toni no oga leiramba duda as thatonia khangbu khangine toni no oga se achapone makota pairakpa achapoda du pirami leisna su tamna lauraga as yami tatonia yes ichangibo ada noina dai hoida leibasibu nungaibra nungaida yambung su fai imasi su fai babung su fai dai lek su fai tariki su fai loina fai ai di fata braisa leisna no oga as tatoni su fai da adu neba ado jingle malai kibra leiti suting chakre imasi oidi leibane ado I changluge nangsu leising chai loi baga changlo ko ai da toni su changkri leisna su leising chai loi do na changlai ibe ai toni ibol fam na galai rami leisna su changla ga fami ibol na icha tombe nang bulari oina pagi de haide adum ba tawganu ko tuyep ni na kharakano no tuyep loraga ne sidaga tamurano Delhi da nang angkala male magi da dum leiro nang na makha tamningdrasu thaba ma yenglage su kaide leisna tapna papa aidi tuyep loraga makha tamarai adum thaba ma tarage ibo hal no aga hoida adu su yai ichabu kai wening no papa aidi ne police oininge IPS ko itharaga ne funing mami khaise hekta fugi ibo alga ibe yaga du nokjei toni suno oga aduni ichan sidi funing mami khaida hekta na yare masing duga yani yai fabina yes police oiraga hekta ning batau ba ya bai dabda leisna na yaina ai tawgise mayam punna nongminei toni na pabo aina laise sumdobane kakaran bido magi botki jungnung khokta hek chale danai madugi paw malai masida yaga drana khanba
Ibohal sursangno antoga. Ibung otoni, ma buikta tarai lakchaba ngamla. Maduna maga naknaba, maga loinaba kanano hana ingthokadabani. Maga khwaidagi punba misingda hana haugadabani. Aduga magi imung manungdi kaisu soangumsi. Fataba mi budi thamloi. Yaifabi tabna. Pabong naida madusu chumi. Adubu mana igi imungbu tamdina hatbani. Fari, magi imungdadi sogalare. Aduga mabudi hekta tarai kaidomuda haloi. Ibohalna yaifabi denglaga. Fari, pabong suyarage. Tonina. Ado pabong, hayingse khongjomda magi meeting ama lebani. Maduda haifet senarse. Mana chatpada senaba hoba yarena. Yai madusu. Yaifabina. Dadone, haying pung kayadano. Pung tarukdane, numidang wairamda. Leis nana. Dadone, aisu yauge, hayingdo. Ibohalna. Ichatombi, nang di satroiri. Hoi, nang lu yauge harasiyo. Ado, masidi jeksinna senagadabani ko. Yaifabina, leis na denglaga. Abe, sumbasi chichena nangdi yawaningdi. Leis na nuwaitana. Chicha, aisi mitobne khalabra. Aisu mama babagi laman khumningi. Tonina. Farise, leis na nang suyaro. Nang nakana no da aduming tho. Asumna tonisu nga wari sanaramlaga chatkirami. Chingne masu halai. Yaifabina. Yamba, halaba. Chingne bana. Halai. As, waida. Yang wabra yambo. Chingne manofetona yaifabigi makazai da siaga. Oh, waramasune. Aigi thawai ubadai wabagase so ai mangkre. Yaifabi du pakatna mi lebra haina kuyingingi. As, yambo, imasi waitani ba. Taraga kaidaruge se. Aidi long thopiro harigi khalise. Yam pakta patawrani yambungna. Haima. Paktaba kai asing banine. Lida lisa lardi mise sono chui haiduni. Nakandai leisnana. Ho lohongbirani. Ado chak dom da loisilo haibani imasina. Aduga lohongbai wari sase. Ani dui kairaduna mamai sasat onthoga lei. Yaifabina. Hoi chalo ai loirage cha. Leisnana oga. Loisilo. Itai Long wari continue da horoko. Ai chale. Asi ariga leisna nok tana chakre. Yaifabi du chingne made ilaga. Chalo chobe base kai sara yengo ba ikai bana siri dai. Nangdana de koino. As ai dingi hakdang long wa khalure. Yambo. As hoye chale. Asi ariga chingne basu ngai ka da kakakre. Asumna chagi sing tongnaraba matung magi kada fathaba changnakri. Yaifabidu fam thaba loreduna famungda karaga hipke tawbaga magi phone adu lai kanana haini yenglubada bigi oirami. Yaifabisu tamna kaisu khanda paikhali. Hello, Bikina. Yaifabi. Taye nungairiba. Nungairi. Aidi Delhi-da dum change. Ado mu farak tadana Bangalore-da mu change. Yaifabi tamna. Oh. Ado nang nahangida sound ko. Soundida kaido soundino. Ado yafabi ai kinom taigina. Hayo. Biki sor sound no antoga tapna. Yafabi ai nangbu thamoise na nusi. Nangna aibu oizabati bane khanbigano. Ai di nangbu khanba kuire. Ai gi kuina dagi mangjarapa manglase. Nangna mukta mangfauna anbiyo. Yafabi na kaisu kumdaba aduda nang sauraba. Nang sauningbra. Amung sukumdaba aduda Biki phone gi screen aduda yenglubada. Tatkhrine. As dasane mina thaunare bakai khomjilaga haraga namai matkida. Somdana yaifabisu phone aduda yenglaga. Haima kainom hairakanda phone se off takhrine. Fare hayeng oina fazana sanarage. Asi hairaga masu tomkre. Somda thoyenba leisnagi photo adu yenglaga nafai tawna. Apang biya sini. Kaliba macingsiga yam pagdeda. Nangko nang nungsibana asum hela iba. Asi hairaga phone adu mathada chijit konsilaga nafai tawna mamin adu sinki.
Numit adusu okri haina kibagi matungina yaifabiga toniga moisu thaurang tawri leisna asutapna machegi nakdala aga chiche kedorga be priya ganjali gana ngakda chapa sause ada chaloge ai thuna mulake yaifabi leisna deng lai fari chalo ngana dilao leisna su yaraga loiselaga chakre somdana pariga thoyen bagasu anjaliga priyaga ngairi thoyen bana koino koidoro jano amta thorte wane moi hona bi kebada pungbaro changbada tawdoira parina aina khangadra ada pungbaro fabu keraga mai lakjani hainari ngeda ani tholi parina lai to ada priyaga anjaliga su changlai priyana khabwire lakpa parina ho nungan baga sida sum nei reine amase yengo masakse anjali ne ipang pangkai da thoin ba noi sai yaroktra thoin baga pari geng nei aduga hauna nang thorei ani du tinga tinga yeng laga lei parina noi party si ai ne ko gada sa madu machanupi ni leisna do kai do yeng ge tawri ba khangla ba koi nu khong ni anjali ga priya ga tengak na loi de parina sungang na dalale kakhalo priyana anjali bani maning tawage parina hoida asi airaga thongdo hangtu aduge sisei nupi na buyarabadi ima mawalaude mayamada noknokdana leisna mu lawba chakre somdana leisna su tholaga ngairega le tanja aduda tungdagi silkina leisna kanano haina tungon thoraga yenglai silki wiramba aduda machinda yes masigi nupa mambisi wire adubu kaurabani na khomi hau silki manakta changsilaga noi koi chali na tra leisna tanna chali ne silki na nofai tawna leisna aise kaino masum singdokena kei matangi no leisna nangna de khoi dada bu lana loramani mada nang lana logono aiga akoi da thoyen bagi babaga akoi babaga pokmine ichini nawni mana ba jogi macha sum leisna gi thamoida masaging thoki tawbani wakala na khangenu ko leisna ngakna kai haba silkina mu makata rai leisna da thoyen bana nang banu si jabadi nanga fangai da chatuna su kai da munda fanglai miku kudingi nang da busoli aina si ai duna nang na dei bulana logana ai chalage ko hayeng mu ko na dinasi leisna du hoyai bagum mangaga du nomi silki su chakre leisna mana kaloriba amadi thoyen bada mana haikiba mayamdu hazikta mathadai kari asimna leiringai tanja aduda anjali priya thoyen bapari moi mari du kari khamlaga kumlai leisna di thoyen bu bada hautharga chening bhai badu oiri parina leisna chalaslo leisna chutapna hoi asi airaga punna amu gari aduda kakhallaga mairang lomda hai tharai